Ngepir awakné. Éngkén dok lempé. Uling jam 1 ya, orang mapayas. Aduh. Né ulian ibu. Wah, semangat mangigol dini né. Gedé selepuk, mulai Bang Maman ke Bualu. Tepuk tangan malu. Yén kéné-kéné nyama-nyama ibu uling nusa main mabeluah demen hati kula né. Aduh. Yén tawang kéné ramé, ndok dini pentas. Di Adi Sandro pentas. Karena cocok. Kesangan ngalih ong. Sengaja bikin orang. Sing ada orang cakep ya. Aduh. Kesaran mamaling ong, naé sambel, pelih jangan. Kesaran maling ong, naé sambel di duur kompor. Cakep. Tumbén tiang ngigel dadi pragina drama agung. Bimbing sing ngigel dini di Art Center. Yén ini kalau nyama-nyama manusia, diapin dok lucu, diapin dok baut, dia kedekang doang. Bangsa pocol yang main ayah. Ulang lah, cakep lah. Jukut taku makuah sajeng. Cakep. Ngaé basa anyar macacah kangkung. Cakep. Swastiastu, rahayu, rahajeng. Titiang puniki sekaa drama nusa Duta Kabupatén Klungkung. Aduh. Uling dibi tiang mriki lakar ngayah pih 200 semangat. Menék but, ramé nak nutut, nyama-nyama nusa pang main. Tekot di samba makejang, takon di nyambek samba. Ada pengungsi main né. Aduh. Nekot riki nya. Ke Badung, agot masih. Disambut baik oleh kampus ISI. Ulian tiang mriki membawa misi untuk melestarikan tradisi dan seni Bali tetap asri, yo. Ini berkenaan tiang. Yén nak pidan-pidan orang Nusa Penida itu adalah telur emasnya Bali. Tiang berpikir uling pidan. Yén alih emas dija di Nusa ada emas. Ada batu kotos. Aduh. Kalau diapin Nusa liu ada batu, sekarang Nusa Penida menjadi idola pariwisata mancanegara. Bangkit. Ulian dadi objek wisata mancanegara, jani liu emas di Nusa mangkin. Yén pidan ada batu, jani emas mabararakan di Nusa. Oh, ada Mas Anto, dagang bakso. Mas Andi, dagang bakwan. Aduh. Ini seperti yang nih. Yén ngenehang padéwékan titiang di pelengan mangkin, baosang titiang. Wéntené titiang di jagat suéca ling Arsapura. Ngiring kadi linggih sira Gusti Ngurah Jelantik pungkas. Ini dawa kantun alit, iraga suba ngemban Ida ngantos mangkin duur. Oh, iraga ngiring Ida. Ini kayang jani kondén Ida masih ngalap-ngalap. Kéngkén déwék-déwék. Jadi jeng lah nyama ujian kan ini. Aduh. Kéné. Aduh. Mara teka, aduh, aduh, aduh. Modél mara teka. Éh, lépéh. Oh. Kadén lo bang itu, kan kurungan itu main nyaya. Sedih. Sedih. Tawang ci. Engkén itu nusa cici jak kola ya. Tawang ci. Oké. Iraga mamunyi nusa. Yén nusa total, ané uling dini sing ngerti. Oh. Sing ngerti. Artinya berkombinasi. Kombinasi, mix. Yén gumi cara jani ini orang. Oké. Mix language. Mix language. Mix language. Gabungan. Sing, cocok mix meniman. Kejap anu. Oké. Mara pesu. Cara penasar ci. Penasar? Cara penasar. Oké, dia penasar. Persis cara penasar. Penasar. Ngaba tetimbangan kangin makauh, bisa dingeh cang. Apa tuh? Oké tuh. Cang mapantun, cang ngelah masih pantun. Oh, ngelah pantun. Ngelah. Pantun tuh silih sinunggil peparikan adané kasastraan Bali, uning ida dané sami. Peparikan nika wantah pantun. Silih sinunggil ada cang ngelah peparikan. Ngalih taluh sumangah. Maman siap pangina. Meli pedis parkit. Cing, cang nu inget-ingetang, oh. Né macam mulia ngetol cang mai. Cang inget-ingetang, engsap cang. Apa bakat orang? Ulangi, ulangi, ulangi. Once again. Once again. Ulang, Beko. Ngalih taluh sumangah. Ngalih taluh sumangah. Maman siap pangina. Maman siap pangina. Meli kedis parkit. Hah? Kedis parkit. Oh, kedis parkit. Ditu, di Penebel. Dija Penebel, ditu. Ah, ditu. Ditu, ditu. Ah, ditu doang, ditu doang, apa itu? Ulian semangat tiang dadi pragina. Yastun jam terbang tiang akéké. Lawan tiang mangigel. Tepuk tangan dari sama sak penuh. Aduh, Bé. Oké. Ayo, macam sing ngoyong dini, gitu. Bang, cang cipur, nah. Timbal-timbal cang itu. Oh. Timbal-timbal. Aduh, mudah nih, jangan deh. Ampurayang pisan deh dia. Swastiastu. Ampurayang di dia tuh. Meli tipat santok. Meli tipat santok. Wadah kuali. Kuali. Mawadah kuali, tawang ci kuali. Adi penggorengan aku wadah tipat santok. Kuali buka silu, anu madan kuali. Oh, kuali itu. Wadah bahasa itu kuali. Oh, kuali. Bahasa kusuna? Bahasa kusuna. Bemisa. Yadiastun katrok, tiang pongah juari, dadi pragina drama saking Nusa. Aduh, oh, Déwa Ratu. Eh, nih. Jani. Engkén. Pamekas pidabdab PKB né, iraga bareng masih ngeraméang PKB. Nah, tuh. Ané madan pagelaran drama gong. Yadiastun asli drama gongé nak uling Nusa makasami mriki. 100%. Uling mriki saking Nusa. Antuk ketunan menawi, nggih. Niki nak suksman PKB bertema apa tuh? Bertema, apa asalnya tuh, ah? Saja. Jagat Kerti Lokahita Samudaya. Samudaya. Oh, artinya tuh untuk ngaturang sembah bakti nomor telu tuh. Yang ada nomor telu. Sang Hyang Samudaya. Iya, Samudaya sing Sang Hyang Samudaya, kan adané. Oh, gitu. Jagat Kerti, pang tawang ci. Jagat Kerti itu ngaé keseimbangan jagat. Artinya nyak seimbang. Pang nyak seimbang jagaté, pang sing oléng. Pang sing oléng. Jadi kan karena pikiran manusiané oléng. Jagaté oléng masih dadi pada. Lokahita Samudaya. Lokahita Samudaya. Lokahita, loka bumi. Bumi, jagat. Jagat. Hita kebahagiaan. Kebahagiaan. Samudaya jak makejang. Ya. Yén jagaté seimbang, otomatis manusianya juga seimbang. Tepuk tangan. Oh. Cai. Mengkengkeng untuk jadi. Sing bang main ngayah di yang kurenan dia. Silih. Oh? Kurenan cang demen sambat, di jumah cang sedih nih. Oh, kurenan sedih. Cang sing main. Duh. Legan cang igel kan biasanya ada. Wargin cang ini sing ada, sama. Nah. Sing ada. Ci kan sing man kéné, man ngorang jak kurenan, kurenan ci apa? Gedeg aja ci to. Sing gedeg. Hah? Cang suba diizinkan sing gedeg gitu. Oke, kadang cuma orang gitu juga, atiné nutrang gitu-gitu ini. Kan cang orang gitu. Yén ci man gaji, oh, yén ci man gaji tanggal 1, oh, ingetang mang kurenan. Yén man gaji 3 juta, serang 3 juta. Kita sebagai seorang suami. Apa orang? Hah? Apa orang? Artinya tugas kewajiban ci sebagai seorang suami, tanggal 1 ci man gaji 3 juta, cak serang onyang. Tanggal 2 ci man luas ngetip 500, cak serang, Bin. Hah? Tanggal 5 ada tajon bagi 5 juta. Sing minus lagi, cek. Artinya iraga suba ngemang ajak kurenan kan gitu. Anak kurenan apa lagi itu, yang penting iraga suba ngemang gitu. Sing dadi. Ini, gini, ini. Gitu, sing dadi. Artinya ci mai pang ada ayah-ayah ci, apa misalnya ci, gending, kan dua ci gending. Ngajegang kasuastraan Bali. Nah, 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 nah. Ngajegang kasuastraan Bali, silih sinunggil, peparikan masih ada nih. Oh, peparikan. Cang magending, ci natai, ngartos. Ngartos, sing natai. Oh, cang negosin. Oh, basi itu basi. Ya, si bilang negosin cang biasa. Cai nih ngantosin. Nah, apa itu soal? Jajahina muada tamas. Suara gendingan jaja apa, Bang, si mai? Sing jaja. Tuh nah ada suksemané. Oh, ada ulang itu, Pak. Ulang. Cang berpikir apa? Ulang. Ya? Jajahina muada tamas. Oh, inggih. Riantukan mangkin wénten undang-undang plastik, sampunang mamungkus jajagina aji plastik. Kanggiang mawadah tamas. Yén ci mabungkus aji plastik, uyut ibu koster. Halo, halo. Halo, halo. Itu kayak arti. Gitu ya, artinya. Biu kayu tasak abulé. Ai, nggih. Diapin rainan biuné maol, ai jeng, man asak abulé kaluar masih. Buah walu, buah wani. Ulian raga ngajegang buah-buah lokal, sampunang nganggén buah-buah ékspor impor, kanggiang buah waluh ajak buah wani. Cocok. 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 Jaja kukus majemu di bedén. Yén jaja kukus majemu di bedén, sing kering rotong kéngkén ngajong tuh. Inggih wénten jaja kukus mawadah bedén. Lihat tuh. Buah kedondong mawadah kapangan. Don kalor nénten madué baskom kanggiang mawadah kapan. Oh, belih tuh, artinya tuh. Bebas di Bedugul. Dija ngrereh bebasé di Bedugul. Di danau. Di Bedugul ten wénten pasih. Aduh. Cuman ini. Enggak. Apa aja? Ya, aman-aman gitu masih cek aman-aman. Ini aman ya orang sih gending aku. Emang ada artinya tuh? Ada pila, artinya ada. Oh, ada. Peparikan. Macam yang begini. Nak dini makejang. Masih ada sih bisa. Arti yang ada peparikan tuh, pangerti masih ida dané yang nyama. Aji mau begini. Aji, Aji. Ji, udah ada Aji. Aji. Ayo ngaé, ini ngaé jiji. Nah, nggak utang mending. Engké jadi ngantuk sana. Saji, kadang sih mau yang tidak. Lén mending ngapal-ngapal. Jajagina mawadah tamas. Tadi seréak tadi. Ah, inggih. Baosang titiang ring ida dané sami, titiang satmaka pragina sampun yukti mapayas. Itu artinya tuh. Tuh artinya. No, semangat jam 1 baru payas. Gundap. Gundap. Biu kayun asabulé. Sakéwanten diastun titiang drama saking Nusa. Liu anaké mabalih mriki. Buah waluh, buah wani. Liu anaké mabalih punika. Oh? Inggihan ada luh, ada muani. Tuh, gitu. Au. Jaja kukus mawadah bedak. Ada luh, ada muani, ada jegég, ada bagus, ada jegég. Pelit cang kadi beja. Ada bagus, ada bagus, ada jegég. Buah kedondong mawadah kapas. Ampura titiang. Hah? Bagus lawan jegég. Ada gondrong, ada kopla. Bé pasih di Bedugul. Bé pasih di Bedugul. Nah, apa artinya bé pasih di Bedugul? Ada masih gondrong. Aduh. Ini tadi, ini ada sing walek-walek nih nyambut-nyambut nih. Tinggal. Ampura ya. Pici-pici galang letu. Oh, artinya? Kisi-kisi ada di bucu. Bajang truna omang-omang di pesisi. Gitu? Bajang truna meroma di sisi. Yén raga niterang ada bajang truna téh gitu. Pang sing iraga kéngkén cara ngalih truna ada nak rumus itu. Ada rumus nih? Ada rumus itu. Yén cara jani nih bajang-bajang ada truna-truna, yén di Nusa sing ada truna. Bajang-bajang itu. Bajang-bajang. Oh, yang muani masih bajang. Ané luh masih bajang. Kalau masih bajang. Ada ngelah rumus yén kéweh anak ngalih truna. Sekondén ngelah truna ada rumusnya. Oh, rumus sastra Bali. Sastra Bali. Oh. Anu caraka. Oh. Ah? Ah. Alih-alih malu. Alih-alih, malu. Alih-alih. Ya, sing alih-alih apa alih, Ci? Éngkén ngan truna. Terus udah jodoh amat. Ah, artinya cang kurang éngkén cara raga teknik apa ngidang raga ngalih truna. Ne. Ne, ne, na, nampukin artinya melalui pendekatan. Je? Je? Catet nomor WA. Catet umah ya dija, jalan ya dija. Sing lah HP itu. Hah? Tuh catet umah ya dija, ditu. Indonesia sing lah alamat. Begitu? Ro? Re, re, ra, rajin ci harus memberikan perhatian. Sai ci nelpon. Bila perlu ya ngelah sing ngelah kuota, cek kirimang kuota, kirimang pulsa gitu. Mani ya, mani ya sing nyak, tagih beli pulsa tuh, gitu. Cewek nak mula butuh perhatian, nak butuh perhatian. Anu cara. Ke. Ka, kawin ya suba nyak lah nganten-nganten. Ujang men raga terus raga matunangan yang nganten-nganten. Nah, lu. Enggak. Kan ada carane. Yén iraga lakar ngalih cewek, ngalih-ngalihin cewek, hah? Iraga wani, nah, anggap iraga wani. Pendekatan. Pendekatan. Waduh. Di subane anu carakane ternyak, sing mempan, bin ka becepuk. Apa anggon? Ka? Ka. Karoka kabar. Sing kuwung. Dia apa gitu? Dia aliang, aliang. Ija aliang. Santai. Tuh, kedau tukar aliang santai pembakar. Jani carané, Ratu. Ada bajang teruna pamekas. Dan gendingin bedik. Menghibur jadi. Menghibur. Apang sing. Pang sing pocol, pang sing pocol menghayat. Kéngkén raga menghayati, setondén raga ngelah madan céwék, setondén ngelah madan gegélan, tetagon. Anggon raga menghibur. Gending belum nih? Gending céwék, rikala raga ngalih-ngalihin céwék, sing ngrugtug bayuné, cara cang mara pesu pesan, yang ngrugtug bayuné kan, bah dong. Diundagin tuh, nah, dia merasa kebiusan berbalih makejang. Aduh, gending céwék. Gending céwék. Ketuk-ketuk tangka beliné. Ngatonang jegég adiné. Paras ayu dadi cinta. Mekada beli penasaran. Si kemedén, dasar. Penasaran. Ah. Gigi sama. Kenyem manis semanis madu. Né mekada kena nau. Gigi ingsun, pipiné sujenan. Gaul beli dot kelapa. Oh, tuh di subané nyak. Subané nyak. Sebenarnya, yén jani. Di nganténé? Di nganténé. Mara telung wai magenep nih. Magenep man undangan. Undangan. Nak mendelokan. Baas kelah. Kelah ban kamar ka pengantin mbok mesti baas. Enak nganten, oh. Jenukan, apa mendelokan sana? Mendelokan. Baas. Kopi, gula, duduk, anti buung, sedang kamar pengantin kelah. Kenyem-kenyem lah. Kenyem-kenyem, lantas nak luh tu, kurenan jadi. Iya, ngademen. Yang demen nampingin beli. Ngayahin beli sebilang wai. Gedé, teguh. Hah? Teguh. Yang demen ngayahin beli. Nampingin ngayahin beli sebilang wai. Nampingin beli kidung tresna. Rikala lakar sira. Rikala lakar sira. Alus, ah, belum ada. Alus, Déwa Ratu rayuané. Tuh, mara aminggu kan lega nak luh. Belewat ke bulan pitung dina, kelah bebaas madep. Baas megadé, gula megadé, dupa. Mesti ada apa nih wani? Sama bulan madu lah ini. Kayang bulan madu, buung. Buung bulan madu. Protes nak luh tuh. Beli sing kénkén, tu sing nyandang 5 tali. Beli majanji, pidan ngajak tiang melali. Sakit-sakit nak luh gitu. Nak luh jadi. Oh, kalau jadi gitu, bahasangkan raga tulah suagina kaya. Lah, ané madan pegaén. Pesawat ke kurenané wani. Ada uang, beliku sayang, tak ada uang, beliku tendang. Beli berjuang untuk kamu sayang, rela berkorban dagang pindang kanti ngalih utang. Beliku tendang. Kan jahat, sangat berdalam. Udah jahat. Terus lantas gitu? Lantas kita gendingan menjadi Srikandi gitu. Karatang, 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 hatiné mundur. Bawang ada, sunda ada, tabia Maradona. Hei, ada tabia Maradona? Ah, itu kamu yang Maradona, kamu. Tabia Cristiano Ronaldo, men. Karadang, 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 hatiné mundur. Bawang ada. Ya, bawang nih. Siapa? Jahe ada, ekul ada, bangun jam 10, kurenan ba sing ada. Di sing ada. Dija, ke Bangli. Dija ada kurenan sing tepuk-tepuk. Aduh. Aduh. Kéné pamekasné nah. Iraga jani kan kadén katitah anak ya. Dané Gusti Ngurah pang prasida jani majangkepan éngkén ring tetaga Ida. Tuh, pungkas jani. Yén wasit, dané nak Ampurayang minakadi wau. Cah jauh titiangé iriki ring Pejipah Pamekas. Mapan antuk kelegan titiangé dados parekan puniki. Yén ngirgamayang titiang minangka ritatkala Gusti Ngurah medal, kadi Sang Hyang Semara nyalantara ring jagat. Sapunika wibuh kayuktian jagat Swécapurané. Sapunika pamangkin Palungguh Guru. Patut sayuwakti kadi atur jaman titiang. Yéning prabawan Palungguh, dané Gusti Ngurah nénten sandang pada ring jagat. Menawi krana gaka, menawi padéwékan titiang sareng nyaman titiang kali wénten cara saling mamuat. Nah, Paman. Da nyén Paman masanget ngajung déwék. Paman, jelék wawaning ulah tiang, yén orahang ulah masih Paman. Pamekas né utama, né sandang utama yang Paman. Buat rasa subakti Pamané, nak kalané ngiringang tiang ngabih linggih Ida Anaké Agung pamekas puriné dini di Swécapura, Paman. Wah, kaodan titiang, yén indik pamargi parilampah Gusti Ngurah, sami-sami manut ring sajeroning pamargin catur titi, niti sastra danu dahara makasami sampun kacumawisan. Pamekas ring mangkin antuk pangrastiti ring sajeroning paritingkah, sajeroning pangabih jagat, pamekas ring jagat Swécapura. Tri Kaya Parisuda sampun manut ring sajeroning sastra. Sapunika pamargin Ratu. Nah, jadi kéné, Paman. Apa né aturang Pamané mara? Tuah ja saja kéto nyén kakeneh ban tiang. Ring sajeroning Tri Kaya Parisuda, mawanti-wanti nyén tiang. Lamakané prasida, apang nyén sida jejeh puriné di Puri Swéca. Pamekasnyané manipuan Paman. Da nyén Paman engsap nyén buat ngaturang piteket-piteket pawarah-warah. Apang prasida nyén tiang. Sida nyén tiang mulak sarira nyansan-nyansan ajeg puriné dini di Swécapura. Paman. Inggih, sami. Duaning titiang pinaka pangabih dané Gusti Ngurah ring melah mangkin diri. Setata yén manten iwang titiang pamargi, setata maju dagang Gusti Ngurah ring sajeroning ngamel jagat. Paman, itu pasti Paman. Bacakan ring sajeroning pamargin parpranjana. Wah, ada pepakpak liuné, Paman. Inggih. Sapunapi niku? Kapertama, ada né madan Brahmacari Asrama. Né nomor dua, ada né madan Grehasta Asrama. Wénten sané Né kaping tetelu, wanaprasta, ketah kabaosang ring sajeroning sastra. Kaping tiga. Kaping telu, né kaping empat, wanaprasta, utawi biksu tur sanyasin. Kaping tiga punika. Munyiné sikus maka grahasta. Pamargin. Yén indayang nirgamayang titiang pamargin. Sandang ring sajeroning susah sandang, sandang pisan. Sampun. Sakadi paindikan dané Gusti Ngurah. Sapunapi parindikan sampun ngamargiang pamiletin sané kaping pertama, Bramanti, Brahmacari. Yén Brahmacari asrama. Yén Brahmacari. Suba ya. Nyangkep suba. Iya. Kemut ke pasraman. Nunas ajah-ajah ring Sang Mahyang. Paman kadén inget. Suba nyan madan nanjak berangkat Brahmacari asrama. Sampun kadaksina guru. Né nomor dua, grehasta asrama to, Paman. Dados, lugra-lugra titiang. Dados tiosan batu nawi wénten salit arsa ring sajeroning pikayun. Mangda titiang dados guru. Iya, nirgamayang titiang tetawedanan dané Gusti Ngurah. Malianan pisan di sakemedalan. Punapi ja satmaka pucuk mabejek ring pemain. Menawi wénten sané mabuat wicara, guru sampun titiang tantang. Para tiang. Lagi ngomong sama ibu. Paman Kadén suba nawang. Yén amonto nyan mateloné. Tadi yang pegang ini. Tiang matetagon kapining idu kalirnya Paman. Kéwala selawas tiang matetagon kapining idu kalir. Harus ruang ini. Adané dogén yén tiang matetagon kéwala. Sekalanya rasa-rasa sing patut tresnan tiang arepa kapining Yayu. Yén anaké matetagon, pada saling tresna kinasih, saling sayang. Kéwala yén tulak tekang tiang, Paman, né buat sumitan Yayu. Pamekas dibi semek. Tepuk tiang Yayu, ditu di Udayana. Di Udayana Yayu kasarengin anaké lanang, nak muani ditu. Yén sing pelih, ban tiang ngantenang. Apa sih itu? Beli Ngurah Jimbaran. Iya. Kadén dané Gusti Ngurah Jimbaran sampun madéwé rabi, kemudian ngumpul dané Gusti Ayu. Né sandang sungsutan tiang nak mula tu. Beli Ngurah Jimbaran kadén suba makelo marabian kapining Mbok Ayu. Jejak ceritané Cina Geroan. Kan kita tresna cinta-cinta tuh. Yén saja demen tresna, tresna sanget adané. Yén ada bari tingkah ring sajeroning ngamargiang tresna, ada né bakat sing sal. Sané mangkin sapunapi pamargi? Mangda nénten sekel ring kayun pamarginé mangkin sapunapi antuk? Nah, jani kéné ya, Paman. Ada buat titah tiang arepa kapining Paman. Paman ngoyong malu dini. Tiang lakar ka Karang Patiang. Ada di sandang jembak tiang. Seserahan tiang arep kapining Paman. Paman ini seserahan ngaturang kapining Yayu. Jantos wantah sapunika. Durus, durus. Tanggiang, tanggiang pisan. lakar ngaturang buat mulih-mulih dénéng. Sumekenang nyen Paman matur, matur tekéning Yayu, pang tusing nyen Yayu iwang penampin, salah tampin, nerima buat mulih-mulih tiangé né, Paman. Sanggup Paman yén buka kéto? Yén kadi asapunika wacana, dan Gusti Prabu yang paling langsung mangkuk dadi ngetut pamargi dané Gusti Ayu. Nah, yén kéto jani Paman terima né. Kemu ke Udayana. Yang itu Karang Yén rerahan titiang riki ring jagaté, sakadi Ida Sang Hyang Ratu, Kasih Raden Tirta Sanjiwani nyatiang nyingakin atur bibiné kapining tiang. Nyunyur manis bibiné, bibi. Dini di swadwaran tiang, jang tiang pamubakti. Yén dadi pangedihan tiang kapining bibi, bebas sanget bibi ngajum padéwékan tiang, bibi. Jelék belah tiang yén orang lah, masih tuah ututan bibi. Ring sapasira malih titiang nyinahang pangubaktian titiang, wantah ring anggan Palungguh. Punika wit sangkaning pasuécan Gusti ring sakéwanten. Duénang titiang panyeroan tambah, sesidan-sidan antuk titiang ngaturang pangubakti ring anggan Palungguh Gusti. Disubané tiang nyingak aturan bibi. Gargita kayun tiang. Mogi riastu pangubaktin bibiné kéto masih tresnan tiang itu kayang kawekas. Bibi nang main yang tiang main. Menawi wénten wacana sané sanget jagi rujuang Gusti ring bibi. Apaké mawinan tiang semeng medal di kali jani? Mapan ada lakar tuturang tiang kapin padéwékan bibi lisan. Indik napa? Mapan ané jani bibi madan suba bajang, tiang masih suba madan bajang. Sepatutnya raga mlajahang padéwékan. Tata titiné dadi anak bajang. Mangkin ucap luhur dini di jagaté, bibi. Punika wantah patut pisan, Yai. Kadi ucapan Gusti. Ayu titiang. Peplajahan ané patut plajahan sing jada. Kapertama mapan iraga dadi anak luh. Patut plajahan padéwékan magarapan ditu di perantenan. Punika wantah sing patut pisan, Yai. Ané nomor dua ané patut plajahin bibi sing ja adalah mapan raga madan maagama. Patut masih belajar majajaitan bibi. Dadi pisan kadi ucapan Gusti. Yén dados pinunas titiang, mangda nénten surut-surut Gusti. Ngicén titiang ngajah-ajahan punika, Gusti. Ané nomor telu ané tuturang tiang kapining bibi sing ja adalah paritingkah parisolah ané luung, ané mangutama, to ané pandang tekekang bibi. Bang sing ya cara ibungan bakung, tatkala kembang, liu nak ngedotin, laut kaempong terjek bibi, disubané layu lantas kanutunan. Yén kéto bibi ngaba padéwékan, sinah bibi suba kinocap lulu dini di jagaté bibi. Kali sang madurgama pisan kayun Gusti yén asapunika. Saluir to bibi masih apang nawang. Yén kajegekan bibiné, anaké lakar uleg tekén déwék bibiné. Kéto masih sing ja ulian pepayasan bibiné ané ngredéh. Ngaénang anak eon. Pamekas paritingkah parisolah bibiné ané mautama, ané manut tekén ajaran agama. To matut tekekang bibi, nyén nawang manipuan bibi kabuku ka makapisaga, pang sing dadi kakedekan bibi. Wantah patut pisan kadi wecanan Gusti punika. Mugi wasi sida antuk titiang ngamel napi sané. Mai, mai, ini panyokokan nih. Mai, Aji ajak Jessica, mai. Ini ngapa di jalan Abi anak nikah tuh? Hah? Bibi. Ada ke tiang di Karang Kepatihan di Temengan jani. Ngiring Ida Anaké lingsir. Iya, jin tiang. Iya, dia tuh Ida, iya, isan meraka guru ropakan tiang. Sakéwala bécan tiang mukudi kapining tiang. Sing bakat bang tiang nyambatang bibi. Sekarang bibi letakang masih kaja kami bibi. Kadi rasa girangnya tiang. Yén kayunin tiang Ida Anaké lingsir ya, Ji. Sakadi kayu waringin, doné ngrupaya, makejang ditu bagas petak jana, lempoh, lelekang raga ngalih pangetis bibi. Apa kéto yang mawinan sama modal kali jani? Mapan ané jani tiang sebelah, sebelah. Kéwala kéné bibi. Sapunapi malih? Sapunén tiang lakar kacunduk ngajak Beli Ngurah. Iringang tiang masilau malu bibi. Mapan tuli tiang magarapan di prancanan bibi. Yén sapunika sedeng becik, usan tiang nénten di prancanan.